前回ですね、1ページから21ページまで書いた内容を全部シャッフルして、1ページ目が 9ページ9とか、2ページ目がページ3とかいう感じで、21ページを全部シャッフルしてもらって、それを書き換えてもらいました。で今16とかこれ書いてありますけど、こういう感じね、こういう感じで16ページの次は、ページ20になってますよね。一番下までいきます。だーっといって、そして今日はどうするかというとですね、見ててください。あ、だいぶあるね、これね。はい、最後まで来ました。End of Shuffled Manuscript ってありますよね。じゃあ、ここに今度は、これ今何でやってるんだ？ジェミニフラッシュですよね、これね。フラッシュライトになってるから、フラッシュでしましょう。あまり変わんないような気がするんだけど、時間的にも。じゃあ、ここに、また音声でちょっと入力するんです。私の声聞こえなくなります。こんな感じで言ってみようかと思うんですよ。そしてリーズンをちょっと書いていきましょうね。あ、おっしゃった。もう、ページ195書いてくれたけど、これどうなんだろう。とりあえず、これ読んでいきましょうか。どうしてそういうことやろうかと思ったら、さっきサッフルしたのがありましたよね。で、次のページは、例えば、ジェミニに何ページがいいと思います今度書くのはって言って聞いて、30ページくらいに飛んじゃって書いてもいいんじゃないかなっていう感じで、シャッフルノベル、シャッフルページノベルっていうのを書こうかなと。最初からね、もう結論が分かっちゃってたり、途中のやつが次に出てきたりして、何が何だか分かんなくなると思うんですけど、分かんなくなるのが嫌だったら、ページ番号はページ2とか、ページ18とか、ページ188とか書いてありますから、1ページ目を探して読めばいいだけの話で、でもちょっと大変かもしれませんけど、とりあえず、読んでいきましょう。なんか書いてくれたんで大丈夫かな。195ページに飛んでもいいのかな、大丈夫なんだろうか。今一瞬で書いてあるね、これね。じゃあとにかくいきましょう。Page 195。これをじゃあ音読です。せーの。The violet constellations on my skin had long since ceased to be boundaries. They were now a map of the room, the garden, and the sky. I sat at the center of the translucent study, my 68-year-old frame completely weightless within the 3.0001 frequency. Time no longer marched in the rigid sequence of the old world. It pulled around me like the fragrance of Yumi's roasted green tea, infinite and still. On the glowing oak desk, the Meridian interface was entirely blank, save for a single, quiet readout. Resonance factor, absolute zero. Entropy, defeated. The plastic copper wired telephone from the boardroom, the last stubborn artifact of the World of Two, lay completely dissolved into the wooden grain. Sato-san had finally stopped calling. Perhaps he had grown tired of the infinite margin of error, or perhaps on the other side of that 30-mile high rise, he had finally dropped his knuckles from the edge of his desk and allowed himself to breathe. Hiroshi, Yumi called softly from the kitchen. Her voice didn't travel through the air. It rose from it, a warm, golden current that synchronized perfectly with the slow thump hiss of the house.
The 5 minutes are starting. The 5 minutes are starting. なんだった?I reached out my hand. I didn't grasp the stylus. Nor did I...スタイラスってなんだっけ？ペンのことだっけこれ。翻訳。スタイラスね。は、主に以下の日本語に翻訳されます。文脈によって使い分けられます。スマートフォンやタブレットの、用のタッチペンね。スタイラス。ペン型の入力デバイス。レコード針。鉄筆などね。まあそういう感じだね。じゃあ大丈夫ですね。はい。didn't grasp the stylus, nor did I reach for my notebook. I simply let my intent drift toward the digital canvas, floating in the space before me. For months, I had been conducting the linguistic experiment, recording 5-minute sessions of a foreign tongue, sending sounds into the digital ether, digital ether, ether to see what, to see what would bloom in between. I had thought I was learning a language to cross a geographic border, but now at page 195, the truth of the experiment was clear. It wasn't about vocabulary. It was about the vocalization of a universe without friction. I opened my mouth, and a Hangul script appeared in the air, glowing with the soft, unclotted purple of a late afternoon Ibaraki sky. I read aloud, my voice completely untethered from adrenaline, a rhythmic improvisation that required zero effort from my jaw. これはね、ちょっと待って、読めないんで、もうちょっと韓国語やってはいるんですがね、もう全然読めないんですよ。まあ、このちゃんと、これを、訳を読んでみましょう。We take off the armor of the world of two and finally float in the air. As the final syllable left my lips, the counter on the screen clicked. Session number 1280. The numbers didn't stop there. They began to scroll backward and calculating themselves, dissolving into the beautiful and scientific void. 1 plus 1 did not become 3.0001 anymore. The math had completely exhausted itself. It simply became a doorway. Through the transparent wall of the study, I looked out toward Naka City, toward the house we had planned to rebuild. The single-story, barrier-free sanctuary. I realized now that we didn't need Honda-san to redraw the 90-degree angles. The walls were already gone. The entire prefecture, the Joban Expressway, the autonomous shuttles gliding at a dignified 80 kilometers per hour. They were all inside this room. I picked up the flute, resting on the desk. It wasn't a physical instrument of metal and pads anymore. It was a column of empty space that had learned how to sing. I didn't blow into it with force. I simply exhaled my relaxation into the embouchure. A warm, abstract melody soared into the room.
mimicking the mountain winds of the past I no longer needed to chase. The notes didn't cling to meaning. They weren't special. They weren't sticky. A brown sparrow flew through the pearlescent ceiling. これって何だろう。パールかな。新宿オタクのある。pearlescent。はい。pearlescent。ここ一番上ね。pearlescent ceiling circled my head in perfect sync with the music and dissolved into the violet light of my shoulder. It's time to go, Yumi said, walking into the room. She was wearing a simple white cotton t-shirt and shorts, her skin glowing with the same celestial petitude. これもちょっとわかんないです。はい、これは完全にわかんない。天井出血。あ、さっきこれやったっけね。私が病気にかかったっていうことで。petechiae。はい。simple white cotton t-shirt. Her skin glowing with the same celestial petechia that painted mine. She didn't offer her arm this time. We didn't need to walk. Where? I smiled, letting the flute fade into the grain of the wood. Nowhere, she replied, her hand merging completely with mine, as the final barrier of our physical forms dissolved into the porous structure of the cosmos. We are already there. 195ページにふさわしい。でも、今の21ページ目までの内容を引き継いでいる感じね。完全に飛んでしまった感じじゃないけど、そういうふうに終わるっていう、もうあと5ページで終わりですからね。そこまで来た。これちゃんとそこ捉えてちゃんと入れてますね。いいかもしれません。このまま行きましょう。でこの次はね、ジェミナイに選んでもらって、アンティジェミナイに選んでもらって何ページ書きますかって。で、そこでじゃあ、そうですね。結局私はホスピタライズドされて、ウェスタンメディシン、西洋医学で、トリートメントを受けなきゃいけないいう状況にしてくださいみたいな、そういう感じで次は行きたいと思います。そしてそれを今だから21ページ目の次は195ページ目になります。これはちょっとこれ全部私Google ドックに貼り付けてるんですけど、1ページずつシャッフルしてもらったのを貼り付けて、さらに21ページじゃなくて最後何ページだったっけかな、3ページ一番最後9ページそんな感じでしたよね。そこの後だから、195ページが来るわけです。で次は分かりません、ジェミニが何を選ぶか。だから200ページをシャッフルしてずっと最初から書くみたいな感じね。しかもページごとにちゃんとページは番号打っておきます。だから最初は9ページ、3ページ、50ページ、100ページっていう感じでなんかわかんないけどあちこち飛ぶっていう感じになります。そんなの誰も読みたくないと思うかもしれないけど、私は面白い。自分で読むんだからね。